Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT dengan segala ibadah yang dapat kita bersama-sama melakukan masa. Mudah-mudahan dengan ilmu yang kita fahami dapat kita berfaham dengan Allah SWT dan dapat bertauhid kepada Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita dapat keselamatan di dunia dan akhirat insyaallah. Hari ini kita mengulang kaji di dalam pelajaran tauhid buku 29 itu sambungan pelajaran yang kelas. Bismillahirrahmanirrahim. Kedua ini yang disebut sama basar ilmu, artinya kedengaran dan penglihatan dan pengetahuan. Kenyataan tiga ini, yaitu terbukti tiga ini pada diri kita dinamakan insan kamil. Apabila tiga ini sudah ada dalam diri kita, kita menjadi manusia yang sempurna, yang tiada mati. Jadi kita tiada mati selama-lamanya, kerana ia tempat penaruhan rahsia Allah. Tempat penaruhan rahsia Allah. Kenyataan bagi sama, kenyataan bagi kedengaran, ialah Allah mendengar perkataan hambanya apabila hambanya bermohon. Jadi apabila kita memohon sesuatu dengan Allah, Allah mendengar melalui sifat-sifat haknya tadi. Mendengar pula hambanya dari kenyataan Allah. Kita pula mendengar kata-kata Allah pada hambanya melalui kenyataan, melalui sifat Allah SWT yang tersembunyi di dalam diri kita. Berarti melihat Allah Ta'ala akan segala yang dikerjakan hambanya. Allah SWT melihat apa yang sedang kita buat. Kerana ilmu hambanya terletak pada ilmu juga. Jadi kita tahu ketahuan kita ini melalui ilmu. Melalui ilmu. Macam mana yang kita tahu yang bahawasanya Allah itu mendengar? Melalui ilmu-ilmu Allah, melalui firman-firman Allah SWT. Maka kita tidak ada was-was lagi dan ragu-ragu. Ilmu berarti tahu Allah Ta'ala di atas kenyataan alam. Allah Ta'ala amat mengetahui di manakah tempat-tempat yang Allah nak sembunyikan rahsia-rahsia Allah. Berdiri ilmu Allah Ta'ala pada asma' zat. Jadi bila kita sudah ada ilmu, kita senantiasa nak berdiri dengan kebesaran Allah, yaitu sifat Allah yang tersembunyi dalam diri kita, yaitu diri kita yang semula jadi. Kerana asma' zat itu pancaran Nur Muhammad. Jadi asma' zat itu pancaran Nur Muhammad. Jadi Allah SWT jadikan manusia ni, yang pertama itu sifat. Itu diri kita. Sifat diri kita ni kudrat, iradat, sama, basar, kalam, hayat, ilmu. Itu satu percikan ilahi. Semula jadi. Ketika itu kita dengan Allah di satu tempat yang disebut alam lahud. Ketika itu hanya kita tahu zikirhu sebelum terbentuk rupa kita. Sifat disebut Nur Muhammad. Kemudian kita dipindahkan oleh Allah SWT disebut alam Jabarut. Alam sekalian Nur Muhammad. Kemudian Allah pindahkan kita, dimasukkan dalam tubuh halus yang dikatakan roh. Diri kita ini. Maka kita duduk di alam malakut. Ketika itulah kita dapat pujian oleh malaikat. Katanya malaikat manusia yang derajatnya tinggi. Ataupun manusia itu makamnya tinggi. Derajatnya. Sebab ketika itu kita sangat takwa kepada Allah SWT. Sehingga tak sedarkan diri. Sedarkan diri, maknanya kita tak sedar. Sehingga kita tak perasan diri kita. Tak sedar diri seperti kita satu malam kita berzikir, tak sedarkan tidur, tak sedarkan diri itu. Bukan tak sedarkan maknanya menurun. Itu sudah syirik. Maknanya tak sedarkan begitu kasih sayang kita terhadap Allah SWT. Tapi apabila kita dimasukkan dalam jasad, tubuh jasad, kita mulailah berubah kita.
Nur Muhammad itu pula berdiri insan. Yaitu Rusi Allah, zat Allah. Insan itu pula tempat penaruhan Rusi Allah. Melalui Rusi Allah itulah Allah mendengar, Allah melihat Rusi Allah. Rusi Allah itu diri hamba. Itulah diri kita yang sebenar. Sebenar-benar diri tadi. Diri kita. Kita ni disarung-sarungkan. Disarungkan. Diri hamba pula tempat wujud Allah. Jadi kita ni senantiasa mau beserta Allah. Beserta Allah tu merasai. Iaitu tidak ada lain yang kita teringat. Melainkan hanya Allah yang ada dalam diri kita. Iaitu sifat Allah tadi. Tempat menyerah kata. Di situlah tempat menyerah kata, tempat Islam. Senantiasa berdiri dalam hati. Maksudnya diri hamba pula tempat wujud Allah. Apabila kita dah tahu, itulah namanya waktu malam mereka itu, sebab itu kalau kita makin lama makin tua, kurangkan tidur, lebihkan amal. Jadi kadang-kadang kita ngamal, kita ngantuk sebab kita masih sedar diri kita. Sehingga kita tak sedarkan diri kita begitu sekali kita takwa dengan Allah. Taat dengan Allah, menyintai Allah, menyayangi Allah. Barulah diri hamba itu disebut beserta. Wujud Allah ternyata ilmu. Kalau tak nak tahu adanya Allah, mestilah kita mau ada ilmu. Mestilah kita nak tahu melalui ilmu-ilmu Allah. Atau terjali Allah Ta'ala. Atau ternyata adanya Allah Ta'ala. Sebab itu kadang-kadang kita sembahyang. Kita sembahyang ni banyak orang yang belum tahu. Tahu menghadap kiblat. Tahu ayatnya yang dibaca. Tapi tak gunakan akal. Akal sudah tak gunakan. Tapi waktu kita takbir, kita tak boleh berfikir lagi. Sebelum kita takbir, sedang nak berjalan, nak pergi tempat kesembahyang, benar-benar kita nak berdiri. Kita menggunakan akal. Sebab kita kalau gunakan akal, siapakah yang aku nak menghadapinya nanti? Kita nak menghadap siapa? Alangkan kita nak menghadap sultan, saya kita mencari stokin yang bersih, pakai wangi-wangian. Ya? Kadang-kadang orang sembahyang itu dia nak menghadap Allah, kadang-kadang seluarnya itu dilipat. Kadang-kadang tangan dibakar, dia lipat begini. Jadi ketika dia nak sembahyang itu, sebelum dia sembahyang, tak gunakan akal. Sebab dia tidak tahu nak menghadap siapa. Benar-benar kita nak menghadap Allah yang maha berkuasa, yang maha agung. Jadi kita tak gunakan akal. Akal ada tapi tak digunakan, tak berfikir. Kadang-kadang katanya tadi, kita ni tutup aurat sudah. Tapi dia tidak mau gunakan akal. Kadang-kadang nak menghadap Allah SWT, rambutnya panjang pun ada gini. Kadang-kadang dia pakai jubah, tapi seluarnya tersesing gitu. Jadi itu namanya, dia kurang biadab. Itu namanya biadab terhadap dengan Allah SWT. Kurang disiplin. Memang tidak jadi kesalahan, tetapi kurang disiplin. Sebab akal kita tak gunakan. Jadi seluruhnya akal semua digunakan waktu kita hidup untuk kita berfikir. Sebab itulah kadang-kadang kita nak sembahyang, kita pakai tak senonoh kadang-kadang. Terjadi Allah. Di sini pula hambanya melihat dan mendengar. Jadi seolah-olah kita melihat Allah. Mendengar dan mengetahui. Dan berpandangan hambanya dengan Allah Ta'ala. Katakan ginilah anak Bang Sarip. Ataupun anak-anak masing-masing ada anak. Anak tu kata pergi jauh. Macam mana saudara boleh teringat? Terbayang anak tadi. Sebab terpandang bawah. Terpandang barang yang anak beli tadi. Katakanlah. Ataupun kipas angin. Anak Bang Sarip belayar pergi England. Dia tak teringat anaknya. Apabila terpandang kipas angin. Terbayang. Dia teringat anak. Nah, ini. Jadi kalau kita terpandang Nur Muhammad.
sudah tentu terbayang Allah. Inilah yang kita mau di dalam diri kita. Jadi apa sesuatu ataupun suami belikan, bila kita tertawa suami sudah meninggal dunia, dia belikan kipas angin, dia belikan emas, dia belikan gelang apa. Bila terpandang gelang tadi itu, terbayanglah si suami. Beginilah dalam diri kita apabila terpandang Nur Muhammad, terbayang Allah. Itu tandanya orang itu mengingati Allah SWT. Atau pandangan hambanya dengan Allah Ta'ala. Barulah dia berpandangan. Allah Ta'ala tiada keberputusan memandang hambanya. Allah Ta'ala itu tidak ada putus-putus memandang hambanya. Firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Artinya Allah Ta'ala itu sesungguhnya hidup. Lagi berdiri pada haknya. Jadi kenyataan Allah itu ada sebab ada haknya. Ada haknya. Dia ada mati selama-lamanya. Yang hidup di dalam dunia berdiri pada haknya juga. Jadi kalau kita yang masih hidup seluruhnya di dalam diri kita ni kalau hidup, kita mesti nak berserta dengan hak Allah Ta'ala. Yaitu terpandang Nur Muhammad. Terbayang Allah SWT. Firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Attaquluna 'alallahu ma la ta'malun. Artinya adalah kamu berkata atas Allah Ta'ala akan barang yang kamu tahu. Jadi kita nak berserta dengan Allah Ta'ala, kita ni sudah ketahui hak Allah Ta'ala pada diri kita. Jika kamu tiada mengetahui, maka tiadalah kamu berilmu. Jadi kalau kita tidak ketahui, kita tidak berilmu. Bagaimana kita tidak mau berfikir? Tidak mau berfikir gunakan akal. Hanya kita baca ayat, tapi kita tidak mau gunakan akal. Tiap ayat itu senantiasa kita baca. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Maknanya tiada daya upaya melainkan pertolongan Allah. Jadi kalau kita renung di dalam diri kita, yaitu sifat kudrat. Kita bergerak gunakan kudrat Allah. Kipas angin bergerak gunakan tenaga elektrik. Maka di sinilah ternyata sekali yang kita ini tiada daya. Mainkan semuanya dengan pertolongan Allah SWT. Jadi kalau kita tak berfikir, sesuatu itu tidak akan terjumpa. Mesti gunakan akal. Firman Allah SWT, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha bizati sudur. Artinya sesungguhnya Allah Ta'ala mengetahui segala yang tersembunyi di hati manusia. Allah mengetahui itikat dalam diri kita ini tadi, dalam hati. Tergerak. Detik itu Allah mengetahui. Dalam hati kita. Sebab Allah itu senantiasa memandang dalam hati. Allah berkata-kata di dalam qalbu mukmin. Jadi orang yang tak jadi orang mukmin ini tadi, senantiasa dia memandang bagaimana sahabat Rasulullah SAW, Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sehingga dia tak terkenang harta, sehingga dia tak terkenang dirinya. Hanya dia terkenang hanya Allah. Dia merasai beserta dengan Allah SWT. Begitu juga Rasulullah SAW bersabda, qala Rasulullah SAW, in alimtu mitan lisyu syamsi fashhidu. Artinya, apabila kamu sudah ketahui, apabila kamu sudah mengetahui akan maksudnya, ada seperti matahari yang terang dan tiada lasak dan waham lagi. Apabila kita sudah ketahui apa yang tersembunyi di dalam diri kita, kita tidak akan was-was. Senantiasa kita berserta dengan Allah SWT. Ini yang penting. Keterangan ketiga pula ialah kalam, kata-kata. Ya, ini berkata-kata Allah Ta'ala. Berkata Allah Ta'ala dengan hambanya ialah dengan hubungan Nur Muhammad. Melalui sifatnya. Melalui dengan sifat. Dengan Nurullah. Yaitu dengan zatnya. Nurullah. Jadi Nur Muhammad, Nurullah. Jadi Nur Muhammad itu sifat Allah. Yang tersembunyi dalam diri kita disebut Nur Muhammad. Yang kudrat, iradat, sama, basar, kalam, hayat, ilmu. Ini harus bagi kita. Maknanya tadi yang 7 ini harus bagi kita disebut Nur Muhammad. Itulah diri kita yang bergerak di dalam diri kita.
Yang hidup dalam diri kita ini sifat Allah. Sebab itu sayang nyawa. Kita sayang nyawa, tapi nyawa itu hak Allah. Yang disebut nyawa bagi kita itu kudrat, iradat, sama, basar, kalam, hayat. Ini 7 disebut nyawa. Nyawa kita. Itu nyawa kita. Nyawa itu adalah hak Allah. Kedua ini dinamakan asma ilmu. Kebesaran yang kita tahu. Jadi kita nak cari, itu namanya tuntut ilmu. Kita nak tuntut, kita hak kita ni kita nak tahu. Artinya tahu. Kenyataan. Bukti bagi hayat. Maknanya hidup. Ya, hayat mana hidup? Mustahil mati. Mustahil kita ni mati. Yang mati itu jasad. Yang mati itu roh. Nyawa kita tak mati. Nyawa kita tu nyawa. Sebab tu kita nak mengenal diri. Dalam diriku yang hidup tu siapa? Nyawa. Nyawa tu siapa? Inilah yang kita nak faham. Diri kita ni tadi. Kita nak mengenali diri. Mengenali diri yang sebenar. Zat Allah tu hidup. Zat itu hidup. Zat hamba pun hidup. Sebab kalau nyawa tu mati, Allah pun mati. Sebab nyawa tu Allah. Hak Allah. Sifat tu hak Allah. Kalau sifat tu mati, dia pun mati. Sebab sifat tu tak mati. Nyawa tu tak mati. Yang mati jasad. Jasad asalnya jasad itu tanah. Dipanggil Adam. Asal roh tadi daripada Nur Muhammad. Maka roh itu pun baru. Maka roh pun mati. Yang disebut nyawa itu bagi kita sudah tak mati. Itulah yang sebenar kita. Itu sebab nyawa. Nyawa itu kita. Kata orang kau sayang diri kau atau tak sayang? Sayanglah diri aku. Ataupun orang sayang nyawa atau sayang harta. Atau sayang diri atau sayang harta. Jadi diri ini. Diri sebenar-benar diri tadi. Nah ini yang kita memahami. Berarti bayangan huruf atau kata perasaan di atas nafsu hambanya. Perasaan huruf itu tadi. Dengan huruf. Ya, dia kata berarti bayangan huruf. Ada bayangannya. Dia kata sebut Allah, Allah. Ada bayangan huruf. Tapi kata perasaan di atas nafsu, di atas kehendak hambanya. Kata perasaan huruf mesti melalui dengan huruf. Kalau kita sebut Allah, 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 la, la, jadi. Jadi kata dengan huruf. Huruf itu dengan betul. Allah, Allah. Tapi dengan perasaan kehendak hambanya. Disitulah Allah Ta'ala berkata-kata dengan kalam halus yang keluar dari hati hambanya yang bernama Latiful Rabbanya. Yang disebut roh. Melalui roh. Melalui diri batin. Melalui roh itu kita akan mendengar kalam yang halus. Lain orang tak dengar. Di dalam hati manusia itu tersusun 7 lapis. Pertama disebut kalbu. Yang disebut kudrat, iradat, sama, basar, kalam, hayat. 7. Atau digelarkan kalbu. Kalbu itu sebagai istana Allah. Disebut kudrat. Allah telah berfirman kepada Nabi Daud alaihissalam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Directly bainama asquna ya Ali. Artinya, hai Daud, dirikan istanaku di dalam dirimu. Kita nak bina istana. Macam mana nak bina istana? Kita senantiasa berserta Allah, merasai dengan perasaan dan memuji. Kita memuji. Memuji atau memuji Allah. Tak ada lain yang kita boleh muji melainkan Allah. Kedua disebut satu, yaitu tempat Islam atau tempat wujud. Yang disebut iradat. Yang tempat wujud. Ada. Ketiga, qalbi. Ya, yaitu tempat iman. Kenyataan Rusia. Disebut kat situ ilmu. Pak Rusia ni tadi.
Keempatlah fuad. Disebut fuad itu tempat bergantung ataupun tempat hayat. Tempat marifat nyata. Di sinilah kita mengenal Allah. Kelima, saghaf, tempat muhibbah, kekasih. Itu tempat kalam, tempat kata-kata. Keenamlah, tempat tauhid. Itulah tempat kita mengesahkan disebut bazar. Ketujuh, latiful absar. Itu tempat sama, tempat berkata-kata. Kerana dia mengenal. Disitulah tempat berkata-kata hambanya dengan Allah Ta'ala. Tempat di sinilah yang kita nak berkata dengan Allah. Ternyata wujud Allah pada dirinya. Ternyata ada Allah pada diri kita. Yaitu sifat hak di tadi. Tiada keputusan selama-lamanya. Barulah kita tidak ada keputusan dengan Allah SWT. Merasa ini dalam diri. Inilah disebut tempat iman. Iman pun dalam hati. Di sini Rasulullah SAW pernah berkata, Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah. Yang bawa maksud segala manusia itu berdiri atas mereka rahmat dari Allah. Jadi semua manusia diperintahkan oleh Rasulullah SAW bersertalah dengan Allah. Di mana kita nak berserta? Di tempat rahmat Allah, pemberian Allah, yaitu sifatnya pada diri kita, ataupun disebutnya Allah. Tabdalul ila jasadu binuri rabbiha. Dan maknanya tukarkan cahaya jasadmu. Tukarkan cahaya jasad. Jasad kita ni, dia kehendaknya macam-macam. Sehingga diri dalam ini sampai susah. Satu contohnya kita buat misal, katakan kita ni kahwin seorang perempuan. Kerana perempuan itu kita tungku lumus. Nak minang saya nak hantaran mak dia minta 10,000. Mulailah kita kerja sampai overtime. Lepas tu nak hantaran macam-macam lagi. Mulailah kita kerja terus. Mulai dia kata nak rumah. Mulai kita pun tungku lumus kerana dia. Pada diri sendiri kita tak jaga. Dia minta itu, minta ni, yang tidak-tidak dia minta. Dia tahu suaminya gajinya 300, dia minta berlian. Sehingga suaminya tak pakai apa-apa. Suaminya pakai baju RM2, istrinya RM1.50. Jadi kalau perempuan yang macam ini menyusahkan suaminya, ceraikan saja. Begitu juga kalau kita menyusahkan jasad kita, itu ceraikan dia. Kerana engkau aku tunggu lumus, tapi besok aku teruk. Ini misalnya, contoh yang itu. Kerana jasad besok tidak ada soal. Tidak ada soal. Diri kita bukan makan nasi. Itu sebab itu Rasulullah mengingatkan pada umatnya, orang Islam ini janganlah melambung sangat kekayaan. Sederhana hidupnya. Karena orang Islam ini sekarang kurang ilmu di dalam ilmu tauhid. Maka mengejar sehingga kedekut, sehingga tamak. Maka kerana jasad inilah kita menjadi susah. Itulah, tukarkan jasadmu kepada cahaya Allah. Jadi minat jasad ini kita bawalah kepada Allah. Supaya jasad ini selamat besok. Jadi sebab itu kita mau keselamatan di dunia dan di akhirat. Dan lagi Rasulullah mengingatkan lagi, qala Rasulullah SAW, an-nura masa ya qulubi wal asar. Artinya bermula segala nur itu kenderaan. Dia kata kalau kita ni nak menyerah kata ya Allah Tuhanku berilah aku gini. Di mana tempat kita nak menyerah? Sebab itu niat di hati. Menyerah di hati. Menyerah kata yang kita minta ni nak diserahkan mana? Serah di hati.
Itulah tempat kenderaan segala hati kepada hadrat Allah yang mengetahui segala yang gaib. Jadi serahkan dengan hati. Dialah yang mengetahui segala yang gaib. Tak ada siapa yang boleh. Malaikat pun tidak tahu di mana Allah. Hanya dia tahu ada Allah. Tapi hanya Nabi Muhammad saja yang mengetahui. Malaikat pun tak dapat tahu. Jadi kita serahkan kepada diri yang disebut nyawa ataupun sifat Allah ataupun disebut Nur Muhammad. Ini tempat menyerah kata. Sebab itu niat di hati. Apa kehendak atau yang kita nak tadi, serahkan di hati. Nama laun kita dapat. Hadrat Allah yang mengetahui segala yang gaib. Kalam dan hayat, kata-kata dan hidup merupakan hubungan kata Allah dengan kata hambanya. Selagi kita hidup di dunia ini, kita boleh berhubung dengan Allah SWT. Boleh berhubung. Bagaimana kita hubung? Katakanlah kita hubung dengan telefon dengan seseorang. Telefon saja. Begitu juga kita hubung melalui telefon dengan Allah SWT dalam hatinya. Tapi jangan kau bayangkan rupa ataupun bentuk. Kita tak nampak tapi kedengaran. Sedangkan telefon kita ni kadang-kadang kita pakai telefon katakan bebek. Dia tidak ada wayar terus. Macam mana kita boleh dapat kontak? Begitu juga Allah Maha Mengetahui. Kau hubungkanlah dengan aku melalui hatimu. Aku akan mendengar seluruhnya. Jadi kita dongak atas, tak ada atas. Rugi kita. Jadi salah kita sendiri. Jadi kita masih menghubungkan melalui hati. Tadi hubungan kata Allah dengan hambanya di dalam rosi Allah dan rosi hambanya. Melalui rosi diri kita iaitu nyawa kita. Supaya ternyata sesuatu pekerjaan. Supaya terbukti sesuatu pekerjaan ataupun apa saja yang kita mau. Sebab itu zaman dulu orang tua kata, apabila kau nak keluar dirasakan dulu nak. Jadi apa yang nak dirasa tak tahu. Padahal bila kita nak keluar kita bismillahirrahmanirrahim, kita rasa dalam diri kita dulu. Mohon barulah kita keluar. Sebab tu orang-orang jauh dulu, orang tua kata anak itu dirasa ni desa. Kau nak keluar tu dirasa dulu. Tapi rasa dalam hati. Kita baca bismillahirrahmanirrahim. Kita akan merasai. Baru kita keluar. Atau hidup af'al. Barulah hidup perbuatan. Allah dengan af'al hambanya. Perbuatan Allah dan perbuatan kita. Bersama-sama serentak akan berjalan. Seperti firman Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yaf'alullahu ma yasha'u wa yaqumu ma yurid. Artinya, berbuat Allah Ta'ala apa-apa yang dikehendakinya. Jadi Allah akan izinkan apa permintaan kita. Apabila kita niat di hati. Menghukum kepada siapa barang yang dikehendaki oleh hambanya. Dia akan menghukumkan. Dia memerintahkan. Bagaimana katakan hujan lebat. Kemudian kita minta dengan Allah. Ini ada yang minta dengan malaikat. Malaikat hujan, singkirkan. Topikan hujan ni ke sana. Malaikat pun datang. Who are you? Dia tanya. Kau siapa? Engkau bajingan tengik dulu aku puji engkau. Sekarang jalan dah. Dia kata gitu. Oh siapa dia? Melainkan kita minta dengan Allah. Terus Allah perintahkan. Hai malaikat Jibril. Singkirkan hujan yang datang ke Singapura. Pergi batu pahat. Terus teman-teman. Nah inilah yang kita mau ingat. Jangan minta dengan baginda Hidir. Baginda Hidir itu manusia biasa. Dia tak berani. Itu perintah siapa yang suruh hujan? Allah. Baginda Hidir boleh tolak. Melanggar perintah Allah. Inilah kita minta dengan Allah. Ya Allah ya Rabbi, anakku nak kahwin ini, Allah jauhkan aku. Dia pun perintahkan malaikat. Ini syarat dia. Jangan panggil baginda Hidir, jangan panggil siapa. Pada baginda Hidir lebih baik panggil Nabi Muhammad SAW. Inilah yang kita nak faham di dalam hati. Tapi kita boleh sembunyikan. Macam mana lemon ini? Ya pun. Fatihahkan baginda Hidir. Fatihahkan malaikat Jibril yang jaga hujan. Udahlah itu. Terus mana kita menceritakan? Bertahun-tahun kita mempelajari nak memahami tadi. Dia dengan sekelip mata nak dapat. Inilah jadi kedekut manusia di tadi. Jangan kita ringankan dalam pelajaran.
hamba. Berbuat Allah Ta'ala apa-apa yang dikehendaki, menghukum kepada siapa barang yang dikehendaki oleh hamba. Allah Ta'ala mengetahui segala maksud hambanya, baik yang tersembunyi atau yang nyata, maupun yang nampak. Maupun ya Allah, ya Rabbi, selamatkanlah gitu gini. Ataupun kita bismillahirrahmanirrahim waktu kita tidur. Tak payah banyak cakap, dia mentah. Hayat. Hayat artinya hidup. Wallahu bima ta'maluna basir. Artinya Allah Ta'ala itu maha mengetahui dan maha melihat. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika ya As-Saqim. Artinya, hai yang maha hidup, hai yang maha berdiri, dengan rahmat engkau, maknanya dengan sifat engkau yang ada pada diri kita, ya, aku memohon pertolongan. Barulah terlaksana kehendak hambanya terhadap Tuhannya atas sesuatu kehendak di dunia ini atau di akhirat. Di dunia akhirat kita dapat melalui rahmat Allah. Sehingga ternyata segala afal, sehingga ternyata segala perbuatan, kerana sifat hayat itu tiada takluk. Jadi maknanya kau akan menaluki 6. Kau boleh menakluk sifat kudrat, kau boleh menakluk sifat sama. Melainkan yang kita tak boleh menakluk, tak boleh menguasai itu hanya satu, sifat hayat. Nabi pun mati. Jadi dalam 6 itu salah satu Allah anugerahi dengan kita. Anugerah. Ia dengan sesuatu juga pun. Tiada ia takluk ia kepada yang lain. Kerana ia syarat bagi sifat ma'ani. Ada. Dia hanya ada. Syarat bagi sifat ma'ani. Yaitu melazamkan yang 6. Membiasakan yang 6. Jangan yang biasakan yang lagi satu. Supaya merasai sifat ayat, supaya kau nak hidup lama-lama. Tak dapat. Lazimkanlah yang 6. Salah satu sifat Allah akan anugerahi. Kadang-kadang Allah anugerahi sifat kudrat. Waktu hidup kamu ni, kalau kau sial, jadi sial. Kadang-kadang Allah anugerahi sifat ilmu. Orang menanya terus kau boleh jawab. Jadi 6 ni siapa yang dapat? Hanya Rasulullah SAW. Sebab tu Rasulullah nak pergi perang pun dia tahu. Dia mengatasi semua. Jadi kita salah satu sifat akan diberi. Adapun ilmu dan kalam itu takluk. Maknanya dapat kita menguasai. Jalallah namanya. Kebesaran Tuhan namanya. Itu kebesaran dia. Kau sudah dapat kebesaran Allah. Allah telah anugerahi salah satu sifatnya. Ini menunjukkan tiada sesuatu terbuka di dalam ilmunya. Tiada sesuatu itu yang kita jumpa melalui ilmu. Melalui ilmu yang kita jumpa. Tanpa ilmu kita tak jumpa. Nak mengenal diri pun melalui ilmu. Nak jumpa sifat Allah pun melalui ilmu. Tiap-tiap yang wajib, yang mesti, yang harus, yang mustahil. Yang wajib itu 20. Bagi Allah Ta'ala sifat 20. Yang harus itu 1, bagi Allah Ta'ala itu bebas. Tak ada siapa yang boleh kebek. Mustahilnya 20. Jadi 41 akidul iman. Dinamakan takluk. Atau dia pada tanjiri kidam. Sedia ada. Ya ini jatuh perbuatan tiap sesuatu itu di dalam ilmu Allah Ta'ala sedia ada. Jadi sesuatu yang kau nak minta melalui kau mesti memahami ilmu Allah. Dah tahu gini terus nak minta, tak boleh. Ilmu Allah kata kau berserta dengan aku. Kau patuh dengan perintah. Kau patuh dengan laranganku. Lepas tu kau berserta dengan aku. Ini tahu-tahu nak ingat dah kenal diri, tahu seluruhnya terus nak minta. Tak dapat. Mesti nak patuh. Patuh tu maknanya mesti ikut perintah Allah. Setelah kita ketahui maksud sifat yang 7 itu terhadap makhluknya, maknanya kita sudah mengetahui sifat yang 7 tadi itu yang disebut nyawa ataupun yang hidup di dalam diri. Yang hidup dan menghidupkan aku.
Aku mati pun dengan dia, hidup pun dengan dia. Keluarlah nyawa tadi itu, maka matilah jasad dan roh. Jadi kita hidup dengan dia, dia yang menghidupkan kita, bukan kita kerana makan hidup. Barulah kita berkuasa atas kehendak manusia dengan Allah Ta'ala. Apabila sudah kita ketahui sifat yang 7 yang ada di dalam diri kita, baru ternyata kehendak makhluk yang lain, kehendak manusia yang lain menghadap dengan kita. Baru kita dapat menolong dengan perantaran Allah Subhanahu Taala. Sekarang kawan kita minta nak nolong begini, minta lah kelamaan aku nak pergi jauh atau bikin dah rumah tu pagar. Barang siapa yang sudah tahu jalan ini barulah dapat menolong manusia yang lain. Firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah wa ma ramaita. Yang membawa maksud, tiada engkau melontar, bukan engkau yang memagar atau bukan engkau yang angkat. Macam kita ngangkat air. Kata Allah, wa ma ramaita. Ketika kau ngangkat dia, iz ramaita, bukan kau yang angkat. Walakinna Allah, sesungguhnya aku Allah. Walakinna Allah wa ma rama. Sesungguhnya aku Allah yang mengangkat. Sebab kontraknya yang angkat, tanpa kontrak macam mana? Katalah kita jalan-jalan bawa kereta. Sekali jalan, lampunya terang. Kita jalan terus malam. Amat. Allah, rosak betul bateri aku ini. Apa tak kata rosak lampu? Baterinya tak taruh air. Nah, begitulah diri kita ini tadi. Kata Allah, ketika kau melontar, bukan kau yang melontar. Sesungguhnya aku Allah yang melontar. Begitu yang angkat, yang menyembuhkan seluruh. Maksudnya Allah yang zahir dan Allah yang batin. Yang datang pun Allah, yang mengubat pun Allah. Yang zahir Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Zahirlah mana tadi? Yang merasai dengan Allah pun Allah. Jadi zahir batin Allah. Kerana dalam hakikat manusia, kerana dalam diri manusia terletak kamil mukamil. Kamil mukamil, sempurna dan kesempurnaan. Ataupun kebesaran dan kesempurnaan. Kebesaran Allah itu sifat-sifatnya. Kesempurnaan semuanya elok-elok. Macam mana elok? Tak kasih makan dia tetap begitu. Tak dipedulikan tetap dia begitu. Itu namanya elok-elok. Ya, ini kebesaran dan kemuliaan Allah. Sifat jalal, sifat kamal ni semua. Sifat yang 7 ni adalah sifat kebesaran Allah. Dan sifat kemuliaan Allah. Adalah wujud Allah semata-mata. Kalau orang ni sudah tahu, orang ni tak ada lain yang dia ingat. Bagaimana Rasulullah tanya kepada Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ya Abu Bakar, man anta? Apa yang ada? Hai Abu Bakar. Abu Bakar jawab, ya Rasulullah, na'am, faham. Allah dan Rasul. Baik. Jadi orang ni semata-mata wujud Allah. Kalau orang tanya, man, kau ni duduk ingat apa man? Allah. Man, kau ni rumahnya gini, tak ada kecat. Jahnya Allah. Beginilah pada orang ini. Jangan sekat kita tahu saja, tapi tak melaksanakan. Tak dikerjakan. Sia-sia. Tiap-tiap gerak manusia yang kita bergerak ni tadi sekarang adalah kuasa Allah. Tiap-tiap yang kita nak buat sesuatu itu mestilah, ataupun kau nak ngubat, ataupun mestilah sampai pada kuasa Allah. Sampai ke makam terjali zat Allah. Kalau engkau waktu nak ngubat, waktu wirid, waktu apa sekali, kau tak merasai hak dia dalam diri, berarti kau belum mengenal Allah. Tak sampailah apa-apa hajatkan. Mesti nak sampai merasai dia. Ya, ini dia yang telah duduk di dalam bintang Allah.
Jadi benar-benar dah duduk di bintang Allah. Ya ini kalimat la ilaha illallah. Tiada hanya ada Allah. Tiada yang lain, hanya ada. Dapatlah ia zuk, dapatlah ia dengan lazat. Dan wujudnya dan adanya dengan perasaan Rasul. Dengan perasaan dia merasai Rasul Allah. Pemberian Allah pada hamba-Nya. Inilah pemberian Allah kepada kita. Bukan dunia ni. Dunia ni belum besar kenyataannya pada Allah. Harta belum besar lagi bagi kenyataan Allah diberi dengan kita. Anak belum. Tapi sebagai besaran kenyataan Allah itu adalah hak dia yang di dalam diri. Itu disebut jalal dan jamal. Kebesaran Allah. Kenyataan bagi kebesaran Allah tadi. Tapi kita sia-siakan. Seperti di dalam hadis qudsi qala Rasulullah SAW. Ini kata Allah di dalam hadis qudsi. Al-insan fi riwanasih. Artinya insan itu rosi aku. Siapa cakap? Ini katanya Allah SWT. Rosi itu diriku. Itulah rosi itu diriku. Itu diriku. Sifat itu diri Allah. Ya ini tempat penaruhan rosia. Disitulah tempat penaruhan rosia. Disitulah aku nak bercakap apa-apa hal dengan kamu. Gitu. Kalau kau minta gini, okey, aku approve. Disitulah aku nak cakap dengan kau. Tempatnya ni. Itulah tempat penaruhan rosia. Kalau kau nak minta petunjuk, disitulah kau cakap. Katakanlah kau dah minta petunjuk dengan Allah. Allah kata, hai Leman, hijrah, minta ke rumah lain. Terus, musliman mau ada tauhidnya kuat. Nanti, kadang istrinya, bang-bang, kalau kita pindah, nanti orang kata apa pula lagi. Kita dah bertauhid dengan Allah, hijrah. Bagaimana Rasulullah hijrah ke Madinah. Mulailah orang cakap, dia tewas, dia tak berani. Macam-macam lah. Orang kafir musyrikin. Orang-orang musyrikin Quraisy. Bangsanya Rasulullah, tapi belum Islam. Akhirnya Rasulullah balik dalam kemenangan. Memegang pusaka. Di sinilah Allah bercakap. Dia katakan, tempat penaruhan Rusia. Jadi apa yang Allah nak bercakap dengan kita, di situ. Sebab kita berdiri di situ. Alamudin ilmu ma'rifat. Di situlah kau tahu Rusianya, di situlah kau mengenal Allah. Ini aku pun Rusianya. Akhirnya Allah pun menjadi Rusia, kita pun menjadi Rusia. Berarti aku pandangan hatinya. Jadi bila kita merasai, kita memandang, jadi yang kau pandang siapa? Allah mengatakan, yang kau pandangkan aku. Dan pendengarannya. Mulai dari kita mendengar situ. Dan penglihatannya. Daripada aku kepada aku. Seolah telah terasa di dalam perasaan dirinya. Telah hampir kepadanya. Dan di dalam jiwanya. Maka kita sudah hampir dengan Allah. Dekat dengan Allah. Telah berpegang rohnya kepada zat Allah. Maka roh kita kembali dengan Allah. Seperti dulu. Seperti di alam malakut kita dapat pujian dengan malaikat. Ya, dengan malaikat. Zat Allah semata-mata. Jadi kita jauhan malam bangun. Sebab itu para orang ulama-ulama ahli sofi, ahli muhakkik, orang kamil di waktu malam dia bangun. Dia bangun, dia bangun. Sebab itulah Rasulullah bangun malam. Waktu sembahyang istrinya tidur. Faham tak? Istrinya tidur. Sehingga kena kaki istrinya tadi. Berarti istrinya tak bangun. Sebab orang yang takwa dengan Allah ni, orang yang sedang tak kita bercerita. Jangan kita kejutkan istrinya. Kau ni dah sama-sama belajar. Bangun dah sama-sama kerjakan. Tak boleh. Mungkin dia belum faham. Dia belum sampai. Kita usaha sendiri. Firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La tahzan innallaha ma'ana. Artinya janganlah engkau bersusah hati, sesungguhnya Allah ada beserta kita. Kita mulai tak susah hati. Inilah kata Imam Syafi'i Usuluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Apabila kita kenal, kita cinta. Sudah cinta, kita sayang. Sudah sayang, kita ingat. Mulailah kita sayang.
Macam kita sudah kenal seorang perempuan, sudah kenal kita cinta, sudah cinta kita sayang. Beli kasut bang, beli. Beli ni bang, beli. Sebab sayang. Sudah sayang, kenyataan pun ada dengan perempuan itu. Balik kita asyik teringat dia. Itulah. Jadi kita ni kadang-kadang teringat, mulai kita tak boleh tidur. Mulailah kita sayang dengan Allah, kita teringat. Kita pun tak dapat tidur. Mulailah memuji-muji. Memuja-muja Allah. Dinamakan kebenaran. Rahsia sesuatu yang ada, padanya berkekalan mengingati Allah. Jadi sudah kita tahu rahsia Allah yang ada dalam diri kita, berkekalan mengingati Allah. Jika nak benar-benar merasai, jika benar-benar nak merasai Allah tadi, rahsia Allah, kebenaran rahsia Allah terhadap sesuatu yang ada pada hambanya atau orang yang berserta Allah. Itulah merasa, itulah namanya orang yang berserta Allah. Kalau wirid la ilaha illallah itu belum berserta Allah. Itulah orang yang berserta Allah. Dan melihat dengan batinnya. Hendaklah kita berzikir. Melihat dengan batin. Sudah kita merasa kita melihat dengan batinnya. Hendaklah berzikir. Berzikir dengan zikir yang dinamakan zikir al-fat. Zikir al-fat ini isbat. Isbat itu menetapkan. Nafi menolak. Menolak itu sehingga tak sedar. Kita ni tak sedar apa yang ada di dalam sekeliling kita. Tak sedar langsung. Kita tak sedar. Jam dah bunyi pukul 3 pun kita tak sedar. Masa yang asyik dengan Allah. Malam Jumaat, malam sunat pun tak sedar. Baru kahwin 2 hari. Begitu sekali asyik. Rasulullah dengan Siti Khadijah itu pun baru kahwin. Sehingga dia pergi Gua Hira. Maka itulah. Kalau kita sedar. Jasad kita ini sudah penat. Begitu sekali kita berharap Allah atau zikir tahanah. Waktu kita tadi mesti ada nafi dan isbat. Bagaimana kita sembahyang? Mesti nafi dan isbat. Sehingga kita tak sedar di sekeliling kita apa yang ada. Begitu sekali kita kosok di dalam sembahyang. Kadang-kadang orang dah bangun dan sujud kita belum lagi. Sehingga kita tak sedar lipan yang dalam di situ. Kita tak sedar. Sehingga kita sujud tu sehingga orang sudah balik, kita masih sujud. Jangan dibuat-buat sampai nak merasa dengan penuh perasaan. Itu namanya sehingga tak sedarkan diri. Adalah syarat-syarat yang terpenting. Syarat peraturan yang terpenting ialah sebutan kalimat la ilaha illallah. Wa qul la ilaha illallah. La ilaha illallah. Di situ terus kita mengingat. Sama. La ilaha illallah. Hendaklah mengingat ya Allah dalam hati. Waktu kita zikir la ilaha illallah. Kita terus jawab. Datang Allah mengingati dalam hati. Mana ilmu. Maknanya sehingga kau tak sedarkan yang lain. Sebab maknanya kau mengetahui melalui ilmu tadi. Hanya pada hakikat. Hanya yang kau sedar. Iaitu apa yang ada dalam batin kamu. Inilah di sembahyang. Berzikir hakikat. Ataupun sembahyang hakikat. Syariat tanpa hakikat tak sah. Baru orang itu sembahyang mempunyai hakikat. Segala yang perbuatan hakikat, segala perbuatan yang dilakukan itu hanya Allah Ta'ala. Semuanya benar-benar karena Allah. Barulah reda disebut. Tidak ada suatu kerana. Sebab kita sudah mengenali Allah. Barulah kita nak zikir, kita nak duduk, mulailah kita angkat sembahyang. Sebab kita nak menghadap satu. Katalah sekarang Perdana Menteri atau Menteri dah panggil. Kita mulai kasih yang lebih gosok. Okey, nampak, apakah isteri kita dijemput. Selain nampak dia tak nak pergi mana? Jalan Sultan mana tu? Pergi. Nak menghadap menteri saja. Ini menghadap dengan Allah. Kadang-kadang baju dalam pun tak boleh. Sarung dan telefon pun. Ini namanya biadab. Dia tak gunakan asal nak menghadapi dengan satu tadi.
Memang dalam hukum telah mengatakan mengikut hukum tutup aurat. Tapi dia gunakan akal. Hukum akal kena bawa. Hukum akal. Akal kita berfikir aku nak mengatakan. Barulah orang-orang benar-benar dia mengenal. Barulah datang keredaan terhadap Allah. Jadi setakat ini saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dapat memahami ya, hukum akal, hukum syara, hukum adat. Ya, hukum akal gunakan akal berfikir nak menghadap dengan satu. Hukum syara di mana nak tutup aurat. Hukum adat sebagai seorang Islam ada adatnya tadi. Hamba. Jadi hadat bagi orang Islam tanpa berdiri-diri. Jadi mudah-mudahan maham, mudah-mudahan waktu kita menghadap Nabi Allah, kita nak menghadap Tuhan. Jadi pakailah semua. Jadi fikirlah sendiri. Kalau Perdana Menteri kita panggil, boleh kita pakai rambut panjang. Kalau rambut, dia mulai gunting. Kuku yang panjang pun digunting. Enggak. Sebab akal kita tadi itu berfikir. Hukum akal. Sebab dalam nota ada mengatakan hukum akal, hukum syara. Jadi kita contoh. Menggunakan kalbi kaum muslim. Alhamdulillah yang paling enak akal dan akal. Hukum syara kita sembahyang tutup aurat. Hadatnya kalau berzikir malam-malam jangan buang istri kena tidur. Gunakan akal semata. Nak senang Allah gunakan akal. Nak bersekutu dengan Allah gunakan. Barulah kita dapat kerja dengan Allah. Berjasa membeda agama. Dia tak senang bikin jasa. Tetapi dia ada tengok roh. Dia buat lah. Faham? Mereka tak nak buat lembaga agama. Dia suruh buat lembaga agama. Yang jadikan roh apa? Allah. Bukan malaikat. Jadi dia tengok roh. Ketika kita di alam malakut, terus ada turun angkat tangan dia buat lembaga agama. Macam roh. Sempu tahu sempu. Sabunnya ada, minyak wanginya pun ada, limaunya mana? Jadi yang mana satu sempu betul? Yang mana? Sempu itu membuangkan polumu dalam kepala lah. Jadi yang dikatakan membuang polumu itu yang mana? Minyak wanginya? Tak ada. Sabunnya? Pakai sabun kepala banyak polumu. Apa yang buang? Limau dah tahu begini bisa beli lain limau. Ekonomi sikit. Tak percaya tengok kuku-kukunya semua cuci dengan limau. Jangan tak payah digaris-garis ni. Tangannya cuci dengan limau. Halus. Jadi kita ni dah ditipu-tipu orang. Allah dah beri jangan tipu. Kalau nak wangi, beli minyak wangi atas. Campur ke limau tu.
Gosok je. Lah, tempo tu sebenarnya tempo tu yang mana? Limau. Yang lain bukan tempo. Diri kita di dalam hidup yang mana? Sebagai contoh. Orang zaman dulu pakai limau lah. Gosoknya. Katanya lah nenek-nenek dulu.